dumela hle motho e motle o dumediswa ke nna Matshogo Mahloko ke a tshepa taba tsa ho di tjena tsatsi lena la Sontaha la Mother's Day kgwedi tlhola matsatsi a 12 re ka o fela kere re a ho renya botshelela utlwa ke merethetho ke ntho tse monate nate tshebeletsong e ratwang ke nna le wena le Lesedi FM mmedi metsotso ka mora hora ya bone re a kae Basotho ba batle ke itse mehala ke ena e butsu wena motho e motle o ka ntshikeletsa molaetsa le mane WhatsApp-ong ke tla go fetise tshebeletsong e ratwang ke wena re tsosa ba bararo mesong ya letsatsi la Sontaha tsatsi la ikgethang tsatsi la Mother's Day leo ke dumelang hore ba bang ba rona re tlahle re ba fe dimpho ba ntseng ba phela athe ba bang re tla itlaleha mabitleng ge lo leboha katleho tseo re di fihletseng re lo leboha khudiso yo ba re khudisitseng ka yona re ke ga iphapanya tsentle tse molemo tseo ba re tseditseng tsona nakong ya o phela ha bona dula le nnahle ge be mmoho tshebeletsong e ratwang ke wena le Lesedi FM wena ya tlangong ka leeto o tsamaeletso le monate ka tsela e kgethehileng leeto le ke la sitiswa ke mang kapa mang nna ke Matshogo Mahloko re mmoho ho fitlela ho renya botshelela dumela hle ala re ntse re le mmoho tshebeletsong e ratwang le Lesedi FM dumela hle yo ke a tseba ona motso wa ko tshwere ba bang ha monate bona ba esale e ne le R&B motho e motle o re neng re o tswaketse yona ka jeno le DJ Milo tshebeletsong e ratwang ke hlokometse hore ke teng ka mane ka marangrang le qhopeng la Facebook ke teng ke ntse ke thala ke etsa ntho e ke ratang wena motho e motle ka tsebetsa hao tshebeletsong e ratwang ke wena le Lesedi FM ke na le batho ha ke tsamaye ke le mong ntumelle he motsotsong ona ke tle ke kopane le melaetsa ke ena ntseng e tshekiletswa ke momamedi wa tshebeletso yena e ratwang le Lesedi FM dumela Hawuzonda de Mahloko ubophele. Ka de Mahloko ke kopa swedisa monyetla ona o Mother's Day nyena. Ke kopa re kopela mme wa ka ke Pule Majoro ka Manga Vepenare. Halala Le mama wa ka ke Matietsi Majoro o hana ka Manga Vepenare le mfono wa ka mama ki Majoro. Ke re babeletse ke mo hatela bomme. re a leboha hle wena ngwaneso re a ba lebohela e re ke nke mo molaetsa kuona Lesedi Stiga alala DJ Stiga nswere ke re happy Mother's Day go me bana kala ka me ka le maphelo molai le ke re me mathabo molai ke na le manhle Sheli le Kolwane dumela hle ke a leboha ka Limpopo ka mo leboha DJ Stiga o mo molaetsa kuona dumela Hlokeng moeleso dumela hle Frankie Talita Malebo Hope dumela le wena mogotsi re ntse re le kaofela kere radio te monate go tsatsile le walo mo itsaga ke teng e le marilo go le solo ma tshwanele so bana ba bona ba tso se ba ba phele te monate ka tsatsile le walo ke ma fasile so ba tlomo tsatsile monate la bo meta o fela ke ba lebohela hlentate ke a tshepa le yena o tla ba le letsatsi le monate mehlano metsotso ka mora ho rena bone hopola hletsa tsikile ikgethang wena motho e motletle hore ba tsose bomme bana ba ikgetha ke batho ba bohlokwa le ka nnete ke hlalositse le pejana mane kare motswalle wa ka wa pele ha ke sa fihla lefatsheng le ka kwano ebile mme Musue wa ka wa pele motho a ileng a mpontsha hore na dintho di tsamaya jwang lefatsheng ebile mme ngaka ya ka ya pele e leng ya nkalafa nakong eo ho leng bohloko kae ebile mme o bohlokwa le ka nnete ke manyatla le balang lerato le mofuthu wa hao dumela ntate Mahloko ke kopa o tsosa mme wa ka mme motswadi Mateo Ntumeng ka molekane Brenda ke alala ke tsose bomme ka ofela ba kereke e ke kereka yona e ka Sponkeng le tuma o ke happy Mother's Day ho bona ke tlo go bomme ka ofela ba re qoba bosiu happy Mother's Day ke molekane Ntumeng ka tumo le Paris ke le bontate Mahloko ke a le bohlele bo le wena o be letsatsi le monate le hlonolofetseng
lena la bomme. Dumela. Ntate Masoko, tsatsi la bomme ke tsosa ausiwa ka mama di moloi ka Kroonstad. Dumela hle Topsi Mokoena ka Ntalentli. Happy Mother's Day. Topi. Masoko ke la ke letsatsa ka la tswalo ka jo go ke je ka tsela ka ha monate ntate Masoko tsatsing la bomme. Ke Queen moloi ka Centurion. Hai. Ke a lebohle ya Queen o kitike ha monate tsatsi lena la hao la tswalo ke o la ka letsa sentle tse molemo wa kere o no bone matsatsi a mangata le dilemo tse ding tse tlang. Dumela hle motho e motle. Ntate Mahloko sehoja. Dumela ntate. Dumela ntate Mahloko. Ke kopela bomme ka ofela. Halala. Tshepo Master P Mbele. Dumela hle mogotsi ka mono ka 42nd hila Intabazo Harrismith. Dumela. Ke ga ba utlwisa bohloko ka shekule. Ke thapelo morube ka mona ka motlontlong ka mona. Hello Taps. Mfa Mahloko dumela re ke tsose bomme bana ba bohlokwa bophelong ba. Halala. Tsosa nkgono wa ka Mamorena Majwang ka Diversdorp. Ke tsose Mapinki Majwang. Rabatsosa nako e dumetse tshikile tsa molaetsa wa hao le wena ke tlo go fitise sia le moyeng. Ala mona Bothabelo ba tsoswa ke Susan Majwang ke re ba be le tsatsi le monate le hlonolofetseng. DJ Sticks. Tsona le Mahloko ke ntate Hlakane Paulus Sefole ka mona ka Rustenburg ka Simone ke tsosa mofumadi wa ka e leng yena e se le mme wa ka mme Magato Sefole ka mane ka Tetsane ke tsosele nkgono wa ka mme Mahlape Sefole ka mona ka Mabote ke tsosele nkgono wa ka nkgono Mamokgogo Matoane mane ha Mokgogo Mmedi hantle ka mora hora ya bone ke ntse ke dutse le wena tshebeletsong e ratwang #dikalaneng dumela ntate Mahloko ke re happy Mother's Day ho mme Mathabiso Cheba mamane wa ka November Dlamini le nkgono Mannana Mofokeng bona ba ka mona ka motseng wa Khotsong Bothaville ke nna ni Cheba monga ditaba tsena mabindale potshikile ditse molaetsa hore morning papi happy birthday ho mme Maditaba Sara Motaung moradi wa Mokatsane. Happy Mother's Day ho nyenye moopelwa le Mampai Mohaladi tsatsi le monate le hlonolofetseng o mo molaetsa ku fumaneng kuona motho e motle ke tla nne ke le yona hanyane le ka ntate Mahloko ko mametse ke le Sebokeng Zone 7 ke Talita Malebo Hope mongata ba tsena ke a leboa hle Talita ke leboa ha o ntse o tsheditse tshebeletso ena ya Lesedi FM o mo molaetsa re ka o fela ntate Mahloko ke nna Topsi Mokoena ka Ntalentli ke re happy Mother's Day ho nna le makoti wa heso ka Petsana Mamorena Mphojane le Mabokamoso Makhe waka kere rato ke le lekakang leo ke ba ratang ka lona ke a leboa hle ke ba lebohela motho e motle e re ke tle ke lahlele mahlo ka mona ka WhatsAppong hobane melaetsa ntse kena ha ntse kena ka mona ka Facebook ke ne ke fitisele ka kwano ka WhatsAppong wena motho e motle mora Mahloko ke kopa ho tsosa bomme ba hangwaye Kotelo Tladi le bahashale ke re happy Mother's Day ho bona ke re batsoe ba phatsime ke nna Khabisto Ngwae ka mona ka Mangaung Taflachte Bloemfontein ke a leboa hle Khabaniso ke a ba lebohela khotso mora Mahloko khotso happy Mother's Day ho mme wa rona Mamututi Pulane Maria Monaune mafahlaneng mme Dilahlwane Vilakazi le lerato la ka Nthabiseng Vilakazi Mdeni Soweto ba be le letsatsi le monate le wena mora Mahloko o be le letsatsi le monate ke a leboa hle Rasebatli Monaune o ka mono ka mafahlaneng ke leboa menane Khabaniso ke a tseba dikerekeng tse ngata wena motho e motle o tla ba le mekete e ikgethang ya letsatsi lena la bomme
ebe re ketekela kae hle lona Basotho ba batle ntle le lona ba dikerekeng hona le ba bang ba regileng kapa hona ba hlophisitseng mekete ya bona dibakeng tse itseng tse ikgethang ke lela ka letsatsi le monate le hlonolofetseng Jesu yena o ntekane mmuso worship gospel ba teng ba dutse le rona tshebeletsong e ratwang ba re binela pina ena Jesu o ntekane. Hallelujah. Dumelang hle batho ba batle, dumelang ntate Mahloko ke re happy Mother's Day nkgono wa ka ke Moitoi Sera o qaqwa monontsha. Dango ke a leboha re ntse re le kaofela Basotho ba batle le ha re ya ka ichu fela hona le mo re yang teng ke le bo menahane hle kgabane tseso ha re le sututseng re le ketekeng ha monate letsatsi lena bomme bohle ba mamelang tshebeletso le Sedi ke le rata ka rato le lekalo modimo wa mpolokele lona le ne le bone matsatsi a mangamatle a tlang a na le nisetse pula ka marothodi a maholo marothodi a kekenga a le sitisa bophelong ebe marothodi a tlisang tlhonolofatso maphelong a lona ke le rata ka rato le lekalo hallelujah.